Jan gara-gara ustad baru ko, Ustad, kampuang awak ko kumuah, Ustad. Batua, Ustad. Jan sampai kumuah kampuang awak. Tangan di Ustad Hasan. Tu kok mangko capek pulang, yo? Oh, sakalian Ustad Hasan ko mah. Ustad. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honor gaji tu kalua yo, Ustad? Iyolah. Yo, keceknyo libur. Ngaji. Mantap. Capek, Ustad. Capek, Ustad, ah. Aduh, ngaji, waduh. Baa cek awak, disuruah pulang awak ndak namuah doh. Ado Ustad Malik, pameran mano Ustad tu nak? Iyo. Ma pitih ang liak? Itu ndak, Ustad. Samanjak Ustad baraja maaja ngaji siko ko, ndak nyaman awak doh, Ustad. Iyo rajin Ustad Malik ko. Ndak salah Ustad Abu dapek. Elok di jalan, Ustad. Pak, kamera kato, eh. Ma ado Pak berang? Ado Pak berang kan?